звание абсолютного чемпиона первого турнира памяти Эгалага Ниинчи Гунгаева. Многочисленные призы от спонсоров, организаторов соревнований. Также спонсорами наших соревнований выступил мастер спорта Советского Союза Владимир Цыдашиевич Цыдашиев, а также Ешиев Баиржап, также глава крестьянско-фермерского хозяйства. Хажуу тээшэнь. Ещё раз! Саруула и становится чемпионом, абсолютным чемпионом первого турнира памяти Героя труда Российской Федерации Далага Нииновича Гунгаева. Соло дуудагдана! Абаргада! Баир Дашиев! Мүнөө сагай абарга баатар боложо, түрүү орожолбо. Ашабагай түрүү орон Абаргада соло дуудана. Ажалай баатар Далага Ниинович Гунгаевай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан буряад барилдаанай абарга Баир Дашиев, та соло дуудая. Ахай, ахай, арад зон, аман сайдууд, үбгэд хүгшэд, хүбүүд басагад, шагныта, дуулыта абаргын солые. Үндэр сэбэр бэетэй, үргэн ехэ сээжэтэй, хоёр хүлдөө хүлэтэй, хоёр гартаа шүрбэтэй, дүрэтэй бэр бэеынгээ дүлэн шамбай хүсэндөө, дүтэ хүрэһэн бүхынгөө дунган газар тулахадаа, үргэдэй хатаргүй.